Kirsova küüyündä "Çayka" lagerindä dinnenän uşaklar kendi vojatıylarınnan, terbiedicilerinnän hem dostlarınnan saalıcaklaştılar. 120 şımarık, kreativli, talantlı uşaa deyni bitti ikinci smena. Onnara deyni her gün artistik, sport oluşları, yarışmaklar geçirildilär. Lager musaafirleri dä kabletti. Гостями нашего лагеря была Ассоциация интеллектуальных игр. Musaafirlerimiz oldu Moldova devletin intellektual oyunnarın asoţiaţiyasından. Uşaklara kvest geçirdilär, kovid hastalıın profilaktikasında hem nicä saalıklı yaşamayı götürmää açıkladılar. Здорового образа жизни. В общем, очень интересное мероприятие. "Çayka" lagerindä iki smenada dinnendilär hem saalıını dooruttular 240 çocucak hem kızçaaz. Hem bu uşaklar diil sade Kirsova küüyündän. Aralarında vardı uşaklar Gagauziyanın çoyu yaşamak erlerindän, aşırıdan da. Kimileri onnardan seftä lagerä geldilär, kimsä maasus eski dostlarınnan buluşmaa geldilär. Burada çok türlü dinnenmäk programmaları vardı hem islää doyurdular. В этом году я была на первой смене с 1 июля по 13, и сейчас во второй. Bu yıl iki smena sıra vardı, dinnendim. İlkindä meraklıydı, ama ikinci smenada taa da islääydi. Baseyn koydular, yıkandık, Neptun yaz yortusunu geçirdik. День Нептуна. А в этой смене, получается, День Нептуна — это такой конкурс, когда, как летний конкурс, можно обливаться, и много купаются в бассейне. Terbiedici Ekaterina Dragan "Çayka" lagerindä seftä. Onun işi burada sorumnu. Стараемся обхватить весь спектр. Savaştık uşakları doludan kaplamaa, ki olsun çeşitli oluşlar hem yarışmaklar da üzlämesinnär evlerinä. Им с нами было интересно. Ki bu takım pozitivli akılda kalmakları uşaklarda olsunnar, terbiedicilär lääzımdı şıralı, meraklı programmayı hazırlasınnar hem uşaklarlan bir erdä olsunnar. Задача наша, чтобы... Önümüzdä dava durardı uşaklara gözäl, unudulmaz dinnenmeyi geçirmää, temizliktä tutmaa hem vermää kolaylıı biraz kendi başına kendilerini duysunnar. Настоящими, самостоятельными. "Çayka" lagerindä akıla getirmeklär terbiedennärä deyni taa çok vakıt aktual kalaceklar. Мы придумываем танцы, играем. Zamandaş oyunnarını çıkarttık, oyunnara oynadık, yarışmalar, sport oyunnarı geçirildilär. Концерты проводятся. Купаемся в бассейне, играем в... Baseyndä yıkandık, tenisä, voleybola, basketbola oynadık. Прыгаем на батуте и так далее. Детям даётся больше свободного времени. Bizdä herbir gün yazdırılıydı. Uşaklara serbest vakıt taa çok verdik, ki dostlaşsınnar. Büüklerä hem küçüklerä deyni boylara görä oluşlar geçirildilär. Вот в старшем отряде мы провели проект «Последний герой», потому что они больше старше. Им интересно что-то такое вот подросткам. Для малышей, конечно, совсем другие мероприятия. Поэтому, ну, интересно, каждый день имеет от начала и до конца расписан. 12 günün içindä dinnenmäk oyunnarından kaarä bilgili oyunnar da geçirildilär. Uşaklar oyun formasında kendi haklarınnan hem korkunçluksuz kurallarını üürendilär. Bu ilk smenada oldu. İkinci smenada musaafirlerä gelmeyi zap ettilär. Sebep ona oldu kovid-19 hastalıı, angısı "Olimpiец" lagerindä belli edildi. Ama bunu "Çayka" lagerin uşakları duymadılar. Bu yıl "Çayka" lagerindä sade iki smena oldu, makar ki küüyün bücetindän üç smena kararlıydı. Svetlana Dimitroglu, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.